Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжьара аамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәҳардыруеит: ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа реиԥылара, аусеицуразы ҳаԥхьаҟатәи апланқәа еибыҳәоуп. Атуризм ахырхарҭаз ибеиаз амчыбжь, иара алҵшәақәа Асҭамыр Ахба иҿцәажәараҿы. Аӡын иаҳзаанаго ачымазарақәа, урҭ ахәыҷқәа ргәабзиара ишаныԥшуа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Шәача имҩаԥысит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Урыстәылатәи Афедерациа Ахада Владимир Путини реиԥылара. Ахадацәа ирылацәажәеит аҩ-ҳәынҭқаррак русеицуреи Аԥсни Урыстәылеи ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьақәа рырҿиареи рызҵаатәқәа. Уважаемый Рауль Дзимкович, я очень рад вас видеть. Мы встречались летом этого года по случаю юбилея республики. Сейчас не буду вдаваться в характер наших отношений, которые, безусловно, носят особый стратегический, союзнический характер. Мы с вами договорились, что увидимся в такой максимально нейтральной обстановке и поговорим по текущим, рабочим вопросам. Их наверняка много. Товарооборот у нас растёт, но, в общем, небольшими темпами: 5% в прошлом году, 2% за первые 9-10 месяцев текущего года. И предприятия, правда, наши работают там, но я думаю, что этого недостаточно. Вы и тогда говорили, что нужны дополнительные усилия для того, чтобы подтолкнуть развитие экономики. Я очень рад вас видеть для того, чтобы действительно в такой неформальной практически обстановке поговорить по всем вопросам, которые вы считаете наиболее актуальными для развития республики. Уважаемый Владимир Владимирович, хочу вам выразить благодарность за возможность вновь встретиться с вами после наших августовских встреч. Есть вопросы, которые, наверное, следовало бы нам обсудить. Наши встречи уже стали традиционными, и они свидетельствуют о тех отношениях, которые складываются между нашими государствами. За это время работа по линии инвестпрограммы проводится интенсивно, есть успехи. Не менее важными для нас являются те работы, которые проводятся по линии инвестиционного агентства. Есть объекты, которые уже на стадии завершения, есть уже мероприятия, которые завершены, и объекты приступили уже к работе, особенно в части аграрного сектора. Ну и те работы, о которых мы с вами говорили по линии информационно-координационного центра, оборонного ведомства, которые непосредственно сейчас активно работают. За этот год проведены мероприятия более 94, которые свидетельствуют как раз-таки об интенсивности взаимоотношений между нашими военными ведомствами. Это важно для Абхазии и нужно для того, чтобы ещё раз продемонстрировать наши отношения. Аҩашаҽны абҵара 27 рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба инарҭбаан дырзааҭгылоит имҩаԥысыз аиԥылара алҵшәақәа. Уи атәы шәҳардыруеит ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит Аԥснытәи аҩбатәи атуристтә форум. Сынтәа Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара анапы зҵаҩыз аиқәшаҳаҭрақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны атуристтә форум раԥхьаӡа акәны Сириатәи Арабтә Республика аҟынтәи иалахәын аделегациа. Visit Аԥсны аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит атуризм аҿы ашәарҭадара атема ала астолгьежь. Уаҟа аҭыԥантәи аҳәаанырцәтәи иааз аспециалистцәа алацәажәеит Аԥсны атуризм аусхк аҿы абгаԥса аҟаҵареи аекономика атуризм сектор аҟны абанкқәа рроли ирыдҳәалаз азҵаарақәа. Убасгьы афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны-Ҟрым атуристтә аалыҵ захьӡу астолгьежь еиҿкаан. Атуристтә индустриа ахаҭарнакцәа иалацәажәеит атуристтә усхк аинвестициақәа ралагалара азҵаара хадақәа, атурқәа рыҭираҟны аинновациатә методқәа рхархәара. Уи ашьҭахь Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба дидикылеит усутә визитла ҳтәылаҿы иҟаз Урыстәыла иҟоу Шьамтәыла ацҳаражәҳәаҩ Риад Хаддад. Аиԥылараҿы ирылацәажәон Аԥсни Шьамтәылеи реизыҟазаашьа азҵаатәқәа. Рад вас видеть у нас в Абхазии. Мы долго ждали вас. Мы побывали в Сирийской Арабской Республике. Были подписаны ряд важных документов, которые как раз-таки нацелены на установление и развитие политических, экономических взаимоотношений. Мы благодарны руководству Сирии, мы об этом говорили и на встрече с Башаром аль-Асадом, за мужественное решение, которое было принято по признанию Абхазии. И наша главная задача сегодня — продолжить то, что было намечено на этих встречах. И самые добрые пожелания руководству в лице президента Башар аль-Асаду, народу Сирии, который тепло встречал нас. القيادة السورية وتحية السيد الرئيس بشار الأسد. Наша работа как послы нашей страны вместе с моим другом, это работать постоянно на укрепление отношений между двумя народами и двумя руководствами. Когда я был только что с визитом в выставке ремесленников, я очень был рад тем, что это прямое доказательство, что мы двигаемся на правильном пути. Поэтому я вас благодарю за эту встречу и за визит. Я желаю вашей стране процветания, развития. И я желаю главным образом, чтобы Абхазия заняла оптимальное место в мировое сообщество. Ԥхынҷкәын 10-11 рзы Женева имҩаԥысраны иҟоуп Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи, Қырҭтәылеи, Урыстәылеи, Америкеи рхаҭарнакцәа злахәу еиду амилаҭқәа реиҿкаареи ашәарҭадареи аусеицуреи рзы Европатәи ахеилаки Европатәи аидгылеи рыҵхантәаҩрала жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа изаамҭанытәи 46-тәи араунд. Ҳазну амчыбжь азы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩбеи Женева имҩаԥысуа Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәныртәалареи рзы аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәеи реиԥылара. Адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба дыззааҭгылаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Қырҭтәылатәи аган Аԥсны иадҳәалоу азҵаарақәа иахьрылацәажәо аиԥыларақәа рҿы Аԥснытәи аделегациа алахәразы алшара рыҭара. Ақаҩба даҽазныкгьы инацшьны иҳәеит, Женеватәи аиԥыларақәа раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс ишрымоу Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара амч ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра шакәу. Нас очень беспокоят шаги, которые предпринимает грузинская сторона в её стремлении вступления в НАТО. Непосредственно речь идёт о последнем соглашении, которое было достигнуто между представителями оборонных ведомств непосредственно Грузии и Соединённых Штатов о строительстве военного аэродрома в Вазиани. Мы считаем, что подобные действия грузинской стороны, они никоим образом не способствуют укреплению стабильности и безопасности в регионе. Ари аиԥылара ашьҭахь Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәныртәалареи рзы Женеватәи аиҿцәажәарақәа рыҵхантәаҩцәа идикылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Атәыла ахада асасцәа дырԥыло аиҿцәажәаратә процесс ахәшьара аиҭеит. Жәларбжьаратәи азинтә нормақәа хазы игоу тәылақәак рзы акәӡам изҩу. Ҳаргьы ҳамоуп азин аԥсҭазааразы, аҿиаразы, адәныҟатәи адунеи аҽамадаразы. Аха иахьа уажәраанӡа еилызкаауа маҷуп Аԥсны шыҟоу адунеитә уаажәларра аус рыцура зҭаху ҳәынҭқарраны. Аиԥылараҿы асасцәа азааҭгылеит Женеватәи аиҿцәажәарақәа хаҳарала рхархәаразы, амҩақәа рыԥшааразы лшарақәас иҟоу. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аделегациа рхы аладырхәит Урыстәыла Афедералтә Еизара Аҳәынҭқарратә Думаҿы имҩаԥысуаз жәларбжьаратәи аконференциа. Уи хықәкыс иаман афракциабжьаратә усеицуразы апарламент ԥышәа аимдара. СНГ атәылақәа рзакәанԥҵаратә усбарҭақәа, рполитикатә партиақәа, рфракциақәа рыбжьара аимадара арҿиара амҩақәеи, иара убас еиуеиԥшым апартиақәеи ауаажәларратә еидҵарақәеи хаҭарнакра рзызуа адепутатцәа рыбжьара аимадарақәеи рылацәажәара. Ԥхынҷкәын мза 15-нӡа Аҟәа аԥсаҵлақәа рыла идырҩычоит. Абас еиԥш иҟоу адҵа амоуп ақалақьтә усбарҭа. Иахьазы Аԥсны аҳҭнықалақь ашықәс ҿыц аҽазыҟаҵара иалагеит. Ишьақәыргылоуп аныҳәақәа ахьымҩаԥырго аҭыԥқәа. Ақалақь ныҳәатә хаҿыла аиқәыршәара аграфик. Леон имҩаду ҩахьхьи Гәыма аангылара Каламшьын аҟынӡа ҵыԥх уа ус изырԥшӡо ҳәа акгьы ашықәс ҿыц азыҳәан акгьы хшьӡамызт. Убра ибзиахаратәы ақалақь шқалақьу, шаҳҭнықалақьу анԥшуа, аныҳәа уаҩы илаҿы иааиуа излаҟалаша убас апланқәа ҳамоуп. Хәыҷык заагьы сынтәа ҳалагеит, амза 15, 16 декабр агәҭаҟынӡа абра ақалақьтә аиҿкааратә усқәа ҳаркәшарц азыҳәан. Иара абри апроспектгьы ҵыԥх ишыҟаҳҵаз аиԥш, аха иҵегьы арахьгьы ҩ-кварталк ари аганахьалагьы, ана аԥошьҭа аганахьалагьы даҽа ҩ-кварталк наҟ иацҵаны, убраагьы. Иара убасгьы амшын аҟәара амҳаџьырцәа рыԥшаҳәа убраагьы, абри еиԥш абра иҟоу аиуа, аха даҽакалагьы убраагьы еиҿкааны, еиҵыхны иахынӡауа ҳнаханы, уаҩы илаҵәиааиуа аныҳәатә ҭагылазаашьа аԥҵара, абри ауп ус хаданы уажәы ҳазҿу. Амчыбжь ацәыӡ, 49 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит СССР ачемпионка, жәларбжьаратәи акласс аспорт амастер, Олимпиатәи ахәмаррақәа рҿы араӡны медал иаԥсахаз, хыԥхьаӡара рацәала аиааирақәа згахьаз Саида Гәынԥҳа. Saida Gunba is getting ready for her second trial, and she really put herself into it. This time the javelin flies 67.76, the second best. What will be Ruth Fuchs's reply? Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театри аҳәынҭқарратә аҿар ртеатри русура иадҳәалоу азҵаарақәа рзы ирзеиԥшу аӡбамҭа рыдыркылеит. Шықәсыла иззааиуаз адокумент анапы аҵаҩуп. Арепетициақәеи аспектакльқәеи рымҩаԥгара аамҭа шьақәыргылоуп аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Аҳәынҭқарратә аҿар ртеатр аспектакльқәа дырбара мҩаԥгахоит ишьақәырӷәӷәоу арепетициақәеи аспектакльқәеи дырбареи рграфик инақәыршәаны, мызкахьы ԥшьынтә, 200 хьаки 200 шаки. Абҵара 20 рзы лиубилеи азгәалҭеит афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист, акыр шықәса ажурналистика иазааԥсахьоу Екатерина Бебиаԥҳа. Лара лымшира лыдырныҳәалеит лҩызцәа, лколлегацәа, лырҿиара ҳаҭыр ақәызҵо аӡәырҩы. Абри иаԥылҵахьоу зегьы, иҭлыжьхьоу ашәҟәқәа зегьы, ателехәаԥшраҿы иҟалҵахьоу зегьы, даҽа 50 шықәса рышьҭахь еиқәыԥхьаӡо уҿааухар, 20-тәи ашәышықәса аҩбатәи азбжазы, 21-тәи ашәышықәса алагамҭазы аԥсуа ҳәынҭқарра, аԥсуа культура, аԥсуа ԥсҭазаара иазааԥсоз ауаа рыгәҭыхақәа, рхьаа ирхыргаз, абри иамшынҵаны иҟалеит лара лырҿиара. 45-ҩык арԥарцәа аруаа рсиа хадырҭәааит, ҭагалантәи ааԥхьара иақәшәаз аҿар ҭоуба руит хамеигӡарала рыԥсадгьыл ахьчараз. Уи иазкны Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы имҩаԥгаз агәырӷьаратә усмҩаԥгатә ашьҭахь аруаа аҿарацәа гәыԥ-гәыԥла ишан. Раԥхьаҟа ишьҭоуп ахаҵа изы ихымԥадатәиу арра маҵура аамҭа. Аҿар, аԥсуаа рҿар аҭоуба рыдкыланы рымҩа иқәаҳҵоит. Иахьа ара иааиуеит дара ркомандирцәа, архәҭа изықәшәаз нараҳәаны, рымҩа инарықәҵаны убыс амҩа иқәаҳҵоит. Иахьа даараӡа угәы иахәартәиуп аҿар рхы шымҩаԥырго, арра аганахьала даараӡа ргәы ацԥыҳәоит, даараӡа апату ақәҵаны иазнеины, даараӡа ҳаргьы ҳгәы иахәеит абас рхы хаадырԥшуа арра аганахьала. Ҳазну амчыбжь атуризм ахырхарҭаз ибеиан хҭысла. Аҟәа еиҿкааз атурист форум инаҷыданы ҳгәылара Шәача имҩаԥысит атуризм амчыбжь. Иара далахәын Аԥсны акурорти атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба. Иара ҳдырраҭараҿы дырзааҭгылеит ари амчыбжь алҵшәақәа. Мышқәак раԥхьа Шәача имҩаԥысит аконгрессқәа ҩба, афорум, шәара хаҭала шәызлахәыз. Шәазааҭгылар сҭахуп иара хықәкы хадас ирымаз арҭ аусмҩаԥгатәқәа, Аԥснынтәи иара аминистрра ахаҭарнак иаҳасабала шәара шәалахәын, аха шәара инашәҷыданы, издыруада, атуристтә фирмақәа алахәызҭгьы, мамзаргьы ҽакы, хәыҷык иаҳзеиҭашәҳәа иара зызкыз, иҟаз ианыз ааидкылан. Шәача нас ирымоу аинфраструктура даараӡа аҩаӡара бзиоуп ҳәа уҳәаратәы иахьа иҟоуп. Нас уи убаратәы излаҟоу иоуп, аҭагылазаашьақәа иҟаз жәдыруеит. Олимпиатә хәмаррақәа мҩаԥысит, уи аамышьҭахь ирацәан иҵегьы атуристтә хҭысқәа, уалацәажәозар, аспорт хҭысқәа. Сынтәа ихыркәшан иара убри ақалақь аҿы ахәмаррақәа, абри ашьапылампылтә хәмарратә чемпионат иҟаз. Уи аамышьҭахь, нас, ари ҳара ҳхы злаҳархәыз, ари афорум ҳәа ҳазҿу, хәынтә имҩаԥысуеит атуристтә форум, жәларбжьаратәи атуристтә форум, Шәача ҳәа еиҿкааны ирымоуп, уи хәышықәсатә шьҭа абри аолимпиада нҵәеижьҭеи имҩаԥысуеит. Уа нас рхы аладырхәуеит атурист компаниақәа, иара егьыс атуризм аганахьала знапы алаку ахәаахәҭрақәа иҟоу апалатоума, иара анаплакыҩцәа, егьыс нас амашьынаныҟәцаҩцәа рганахьлоума, аҳаирбаӷәаза аганахьла иаатәоугьы уҳәозар, иара егьыс ахәаахәҭра ҳаналацәажәо, ари акрыфарҭақәа, акражәырҭақәа, нас аԥшьаҩы дахьҭаауа аҭыԥқәа рҿы ирԥылогьы убас аганахьла афорум нас иаԥҵоуп, аҭыԥқәа рымоуп ихымҩаԥырго, есышықәсагьы имҩаԥыргоит, шьҭа абри ахәбатәи ашықәсоуп, нас ахшьалақәа ҟарҵоит, нас уа абарҭ аминистрцәа ықәгылоит, ирыдыркылоит астратегиақәа, акластерқәа зырҳәо, нас абри аҭыԥқәа рҿы аиҿкаарақәа иҟарҵо, азакәан ҿы аганахь ҳахәаԥшуазар, иаларгылаша, иҟарҵаша апроблемақәа ирызцәырҵыз аҩныҵҟатәи аԥшьаҩцәа, нас рааԥхьара, нас ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла иара аҩныҵҟатәи аганахьла атуризм уахәаԥшуазар, еиҳарак атуристцәа ирҭаауа дара рыжәлар роуп, нас егьырҭ арегионқәа ҳрылацәажәозар, Урыстәылантәи асубиектқәа рҟынтә ирҭаауа роуп. Аха нас хықәкыс ирымоу дара раԥхьа инаргыланы, атәым ҳәынҭқаррақәагьы нас рхыԥхьаӡара аҟынтә иаауа рацәахо, убри азыҳәан нас абырс жәларбжьаратәи абас ачемпионатқәагьы уҳәа нас имҩаԥыргоит. Сынтәа нас аихшьала ахьыҟарҵоз даараӡа нас еигәырӷьаны ирҳәон, сынтәа ирҭааз аԥшьаҩцәа рхыԥхьаӡара аҟынтәи ҳалацәажәозар, атәым ҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ирацәан ҳәа аус иалацәажәоит, аԥара иаларгылазгьы атәыгьы аихшьалақәа ҟарҵеит. Уи нас ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳҿгьы, ҳара ҳҳәынҭқарраҿгьы ҽнактәи ҳасабла иаҭааз ҟалеит, ус ҩымшгьы иҟаз ыҟан, ҳаргьы уи ирҭ иҟарҵаз аусқәа ирыхҟьаны, ҳаҿгьы атәым ҳәынҭқаррақәа, ҳҳәынҭқарра збаз, ҳтуристтә ҭыԥқәа збаз бзиахеит. Аха уи инаҷыданы иуҳәаша, абри сынтәа даҽа конгресск хдыртит, арыцхә 19 рзыҳәан имҩаԥысуан, уҳәар ҟалоит, атуризмтә мчыбжьы аԥырҵеит ҳәа ус уҳәар ҟалоит. Ара ишыжәдыруа еиԥш, 19 рзы ҳаргьы ара аиԥылара ҳаман, атурист форум Аԥсны имҩаԥысуан. Уи амхаҿқәа усҟан идумзаргьы, аха раԥхьатәи ашьаҿақәа аҟаҵара иаҿуп, иаҿугьы ҭабуп ҳәа расҳәоит, раԥхьатәи ашьаҿақәа ахьеиҿыркааз, ааԥхьарақәа ахьрырҭаз, нас ҳара аус ахьаҳуа аминистерствогьы алахәын, нас цхыраарақәак ҟанаҵеит, иалшоз ала, нас иҵегьы ҟалап ҳәа сгәы иаанагоит. Изхысҳәаауа, уи аконгрессқәа ҩба ҟарҵеит, аҭыԥантәи абарҭ атурист событиақәа ҳәа изышьҭоу, изыдыскылаз, иҟарҵо, абри иныҟарҵо, ирымоу аԥынгылақәа, ирызцәырҵуа азҵаарақәа, нас Шәача иҟоу атуристтә компаниақәа рхымҩаԥгашьа, иҟарҵаша, рхаҿазыҟарҵаша, убарҭ апроблемақәа ирылацәажәон, уа ҳара ҳмақәшәаӡеит. Хааԥхьара ҳаман, аха нас даҽазны ҳхы ҳзалырхәоз ҳбап, еиқәшәеит абра нас имҩаԥысыз иара. Аха аконгресс ҳәа иҟоуп, абри аконгресс аҿы абра российские туроператоры и турагенты ҳәа иҟоуп. Урыстәыла атуристтә программақәа еиҿызкаауа, Шәача иааратәы, иара егьыс Урыстәыла аҵакыра ахьыҟоу, нас иаҵанакуа аганахьла атуристтә программақәа иҟоу рыдызкыло, еиҿызкаауа, иара анҭыҵгьы Урыстәыла зыԥсы зшьо, ихцо ихаауа, еиҭах исҳәоит, аԥынгылақәа ирымоу, иахьатәи аамҭазы аҳан ихалацәажәон, ирҳәон. Нас уа ҩыџьара ишан ахәҭақәа, атуроператорцәа ирымоу апроблемақәа хцәырыргоз, ихалацәажәоз, нас ҩ-конгресск ҳаԥхьа ашьҭахь имҩаԥыргахьаз ақәҵарақәа идыркылоз, ихынӡанагӡо азакәан, ааи, азакәанқәа хрыдыркылон, нас ишыжәдыруа еиԥш, Урыстәыла ҩыџьара ишоуп, ус Асовет Федерациа ыҟоуп, иара Госдума ыҟоуп, нас ус уа аԥҟарақәа ус ирымоуп, ихынарышьҭыз, ираҳаз, нас иҵегь аус здыруаша, убарҭ апроблемақәа ирылацәажәон. Убра нас арҭ атурагентцәа, урҭ нас атуроператорцәа еиҿыркааз, иара егьыс атуризм знапы алаку аԥсшьарҭа ҩнқәа роума, егьиума, нас хаз-хазы ирҭиуазар, убас изцәырҵуа апроблемақәа атәы иалацәажәон. Ари ҳара ҳпроблема ицәырҵызгьы атәы иалацәажәон, абри асаитқәа ицәырҵуа, ишырҭиуа, нас уигьы нас ишыжәдыруа еиԥш, изыхҟьаз, иахьатәи атурист наплакқәа ирдыруазароуп иҟоу аԥҟарақәа. Иара уи адагьы аԥсшьаҩцәа, ажәлар иқәынхо Урыстәыла роума, иара егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа роума, атурист компаниақәа рҿы ишнеиша, ироуша аинформациа, нас Ҳаԥшьара ицо ауаҩы дахьцо, дахьаауа, аҭыԥ нас иалихыз, идыргылаз атуроператорцәа аиқәшаҳаҭрақәа ирыбжьоу аазырԥшуа атуристтә путиовка ҳәа иҟоуп, убри електрон ҳасабла ииаргап ҳәа ргәы иҭоуп. Уи адагьы азҵаара рызцәырҵуеит атуристцәа рхыԥхьаӡара шрыԥхьаӡатәу аметодикақәа. Ирыдкыланы аметодикақәа хәыҷык ишеиқәымшәо, уи ирҳәо ахыԥхьаӡара, избан акәзар, атурбизнес даҽа хыԥхьаӡарак рымоуп, нас знапы алаку ауаа зҿы инеиуа. Егьырҭ ҳҳәозар, дара нас изыԥхьаӡо, урҭ хәыҷык ирымоу астатистика, аметодика инақәыршәны, абас алагала ҟарҵеит, аметодика ҿыц рыдыркыларазы ҳәа, егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы ҳалацәажәозар, амобилтә еимадара аганахьла, абри ала рхыԥхьаӡара рыԥхьаӡоит атуристтә ҳәынҭқаррақәа ҳәа абас ацәажәара ыҟан. Уи нас ҳаргьы ара аинформациа ҳаназҵаауа, ҳаргьы ҳразҵаауан. Шаҟаҩы иахьатәи аамҭазы ҳан амобилтә, иахьӡи ҳҳәозар, атарифқәа роума иҟоу аԥшьацәа рзыҳәан рхы иадырхәома ҳәа, аха иахьа ишыжәдыруа еиԥш, уажәы даҽа Wi-Fi рҳәоит, уигьы иахьцәырҵит, нас уигьы аԥхьаҟа, аамҭа ԥхьаҟа ицоит, уи нас абас иҟоуп. Ас еиԥш иҟоу афорумқәеи аконгрессқәеи хәарҭара шрылоугьы, ҳара ҳзы ихадоуп ҳтуризм иашьашәалоу, ҳара иаҳзааигәоу аԥышәа ахархәара азоура. Уажәазы аминистр ихаҭыԥуаҩ лымкаала иаликааит ахәыҷтәы туризм. Уи араҟа аҿиара аиур ҟалоит ҳәа иԥхьаӡоит. Иалацәажәон абри ахәыҷтәы туризм аганахьла. Иахьа Урыстәыла даараӡа лымкаала иҭырҵаауеит, нас уа аԥынгылақәа иҟоу рацәоуп, атранспорт наплакқәа рганахьла, нас уа иаҳҳәап, 10 шықәса еиҳау автобус ахәыҷқәа рҿы ирымго, нас иаҳҳәап, уажәы ашкол хәыҷқәа аҵара анырҵо аамҭазы ҳан, адиректор иҟоу ашкол аҿы, нас аҭыԥхықәра шеиго ахәыҷқәа рзыҳәан убри апроблема иҟоу, нас убри азыҳәан иахьа иаԥырҵоит атуроператорцәа, абри ахәыҷқәа рзыҳәан иҟоу атурист программақәа ԥызҵо, рхыԥхьаӡара ирацәамкәа, имаҷымкәагьы. Аха убарҭ, иаҳҳәап, зхы алазырхәо астандартқәа рзыҳәан ҿыцны иаԥырҵоит, абарҭ астандартқәа иҟоу рхы инақәыршәаны иаҳҳәозар, апрограммақәа аԥырҵароуп. Апрограммақәа анаԥырҵлак, ирзеиԥшу абри асаит ҳәа иҟоуп, Russia Travel ҳәа изаҿу, убра ицәырҵуеит, убри аамышьҭахь иара нас ӡыргатәхоит, нас иҵегьы, иаҳҳәап, ирыдыркылаша ҟалоит. Убра азҵаара рысҭеит, иҟалома абри еиԥш иҟоу апрограммақәа аныҟашәҵалак, ҳаргьы нас, ишыжәдыруа еиԥш, аурыс империа аныҟаз Аԥсны иҟоу аҭыԥқәа рҿы нас ирацәоуп, иахьатәи аурыс ҳәынҭқарреи ҳареи ҳаидызкыло аҭоурых иҳамоу, иара уи адагьы ҳара ҳҭоурых даара ибеиоуп, акультуратә ханқәа ҳамоуп, егьиуп, ахәыҷқәа идҳарбаша, иара ҳа ҳхәыҷқәагьы, иаҳҳәап, уажәтәи аамҭазы ҳтуроператорцәа иазыҟазатәу ахәыҷқәа рганахьла иаҳзеиҿкаар, аиқәшаҳаҭрақәа ҳзыбжьарҵар, Урыстәыла аганахьла асоциалтә ҭагылазаашьа ҳнахәаԥшны, егьины ҳхәыҷқәа, ҳҭаацәарақәа Урыстәыла иаҳзыгома, уаантәи ара иааганы ҭыԥқәак дҳарбартәы иҟалома, убри аганахьла, избан акәзар, ижәдыруеит уажәы ара аҳәаа уахынахыҵуа иҟоуп аҭыԥқәа, ахоккеи ихасуа, керлинг ҳәа изышьҭоу, аӡынтәи ахқәа, аспорт хқәа рацәоуп, ирацәаҩуп Аԥсны ахәыҷқәа изымбац убригьы. Убри аганахьлагьы аус утәуп ҳәа исыԥхьаӡоит, ари социальный туризм ашҟа иаҵанакуан. Уи нас иахьа ахәыҷқәа ртәы акәын излацәажәоз, аха уаҵәы даҽа категориак ықәдыргылар ҟалоит, ҳаргьы нас акрыдаҳгылароуп убри аганахьла ацәажәарақәа ыҟан. Уи ԥышәа змоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Егьибжьара иҵегьы ҳара уажәы аконгресс иалахәыз атуроператорцәа ааԥхьара раҳҭеит Аԥсныҟа, идҳарбаз макьана имаҷуп, избанзар амш кьаҿуп уажәааны ижәдыруеит, аха ҳаԥхьаҟа уажәааны иаҳзеиԥшу даҽа ҭыԥк азыԥҵаны, дара алахәылацәа абрахь иаауо, аҭыԥқәа дҳарбо, уи аамышьҭахь ҿыц иҳаргыло асасааирҭақәа иҟоу Аԥсны, нас анаплакцәа, анаплакыҩцәа идыргыло, иахьа ирыдаҳкылаша асиақәа ҟаҵаны, аҭыԥқәа дырбо, атурист программақәа иҳамоу дырбо, дара нас Урыстәыла ихынхо, ихыҟоу аус ахыруа, иӡырырго, иҵегьы атуристцәа иаауа рхыԥхьаӡара иацлар азыҳәан, нас иахьа иаазгьы ицазгьы рпроблемақәа, нас дара иахьнеиуа ирарҳәо, ҳаргьы иҳарҭаратәы информациа, аус здаҳулаша ҳзакәан аганахьла аспециалистцәа иҳамоу, нас аԥышәа хроура азыҳәан, аимадара рыбжьарҵара азыҳәан абри еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥаҳҵо ҳаиқәшаҳаҭхеит. Аӡын аамҭа иҳанаҭоит ахатә дҵақәа. Хьҭак шааҟалаз рхы цәырыргоит хыԥхьаӡара рацәала авирусқәа, дара ирыцу ачымазарақәа. Асоциалтә даҟьақәа рҿы ацәажәара зхылҿиааз аинфекциа скарлатина иахҟьаны ақалақьтә хәыҷбаҳчақәа руак аҿы агәыԥ аамҭала иаркуп. Ари аинформациа ахьынӡаиашоуи, шәхәыҷқәа ачымазара рацәыхьчара шахәҭоуи еилылкаауан Асида Малиаԥҳа. Ажәа лаҳҭап лара. Ахәыҷбаҳчақәа рҿы аҭагалантәи аныҳәақәа ираамҭоуп, уи изныԥшуа иссирӡа еиҿкаау акәакьқәа убла хыркуеит. Ахәыҷбаҳча «Аҟармаҵыс» ааӡамҭацәа уи аныҳәа азгәарҭеит, ақәыргыламҭақәа рыла ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, еицыкәыршеит, иагьышәаҳәеит. Аха ари аныҳәа иалахәӡам аиҵбыратәи агәыԥ ааӡамҭацәа. Мчыбжьык еиҳауп уаҟа акарантин рылаҳәоижьҭеи, агәыԥ аҿы ааӡаратә процесс аанкылоуп. Хәҩык ахәыҷқәа, аԥсуа бжьаратә гәыԥ ахәыҷқәа рҭаацәа аҭел иаҳзасит Аҟәатәи ахәыҷтәы хәышәтәырҭаҿы ишырзықәдыргылаз инфекциатә чымазара аскарлатина захьӡу адиагноз. Адырра лысҭеит Аҟәатәи аҵараусбарҭа ҟәша аиҳабы Адлеиба Людмила Родион-иԥҳа. Лара лыҽлымалдеит ареспубликатә санэпидстанциа аиҳабы ахақьым хада. Аҭаацәа ҳарзасит, аҭаацәа иҳарҳәеит ахәышәтәырҭаҿы ахәыҷқәа ишырзыҟарҵаз атест, абри аинфекциатә чымазара аазырԥшыз. Убри нахыс Аҟәатәи аҵараусбарҭа аҟәша аиҳабыра ирыдыркылеит аԥҵара, аԥҵарамза 20 инаркны, ҩымчыбжь аҿҳәара аҭаны ахәыҷбаҳча аԥсуа бжьаратә гәыԥ акарантин рылаҳҳәарц. Ахәыҷбаҳча ааӡамҭацәа ргәабзиара ахылаԥшра иҷыдоу зҵаароуп. Убри аҟнытә араҟа еиқәыршәоуп амедицинатә цхырааразы ауада, дыҟоуп амедеиҳәшьа. Есышьыжь ахәыҷқәа лылаԥш нархылгоит, агәаҭарақәа мҩаԥылгоит. Ахәыҷы игәабзиара агәҽанызаара цәырнагозар, ахәыҷбаҳча анапхгара урҭ рҭаацәа рыҽрымардоит. Есышьыжь сара ахәыҷқәа срылсуеит гәыԥцыԥхьаӡа, срыхәаԥшуеит ргәабзиара. Ахәыҷы игәы ҽеимызшәа анаҳбалак, иҩны дҳашьҭуеит, аҭаацәа ҳарзасуеит. Ҟалалоит, ицә анинааԥшлак ашьҭахь хәыҷык ахәыҷы ишоура халар алшоит. Убысҟангьы ан дааиаанӡа ахәшәык иҭаны ан ҳалзыԥшуеит, данааилак ахәыҷы иҩны дҳашьҭуеит. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа ахәыҷбаҳчаҿы рыҟазаара ицәырнагоит араҟа иҟоу ааӡамҭацәа зегьы ргәабзиаразы ишәарҭоу аҭагылазаашьа. Еилкаауп, иарбан чымазаразаалак згәы бзиоу иахь аиасра шазымариоу. Убри аан аҳақьымцәа ирыԥхьаӡоит аинкубациатә аамҭа анаҩсгьы ауаҩы игәы бзиахаанӡа аҩны иҟазаара шеиӷьу. Убри аԥҟара ақәныҟәара рҽазыршәоит Аҟәа ахадара аҵараҟәшаҿгьы. Иашоуп, аус рымур ҟалаӡом, иашоуп, аҩны дахьынрыжьуа маншәалан измам рацәоуп. Аха егьа убыс иҟазаргьы, егьа убыс иҟазаргьы, ахәыҷы хәыҷык игәы бзиамкәа данырба, деимҳәо данырба, ишоура хәыҷык анышьҭыҵ, ҳәарада, ахәыҷбаҳчахь инагар ҟалаӡом. Еиҳарак аӡын мызқәа рзы ачымазарақәа хкы рацәала ианцәырҵуа, аимҳәаршәаа, ацәыркаҷы, аџьамҳапар, абҷы уҳәа, ихадоуп ианаамҭоу агәаҭара, аҭагылазаашьа аҭҵаара. Аҳҭнықалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Белиаева лажәақәа рыла, аинфекциатәи авирустә чымазарақәеи ашықәс аҩныҵҟа лассы-лассы ицәырҵуеит, аха аӡын уи еиҳарак иҿиоит. Убри аан ахәыҷбаҳчақәа ртәы ҳҳәозар, ихадоу акәны иҟоуп ахәыҷқәа ачымазара аҟнытә рыхьчаразы изаамҭанытәу аӡбамҭа адкылара, акарантин, аҭагылазаашьа еицәамхарц иҟаҵатәу ашьаҿақәа ируакуп. Контроль мы проводим регулярно в соответствии с законодательством Республики Абхазия. Полностью учреждение мы закрываем крайне редко. И, как правило, это мероприятия, которые производятся по ОРЗ и гриппу. Это воздушно-капельные инфекции с высоким уровнем передачи. В детских садах бывает и ветрянка, и та же скарлатина. Ну, давно не было педикулёза, допустим, да, вши когда появляются. То есть масса вот таких заболеваний, когда приходится ту или иную группу, те или иные карантинные мероприятия. Ещё раз повторяю, это не обязательно закрытие. Можно усилить контроль, если в садике есть медсестра, чтобы она эту группу контролировала, мерила температуру, осматривала при допуске в детское учреждение. То есть другие мероприятия постоянно применяются. Акарантин атәы анаҳҳәа, ааӡаратә процесс аамҭала анкылара анаҩсгьы, раԥхьаӡа инаргыланы ауадақәа рҿы аҳауа цқьа ҩнадырсуеит, иҷыдоу ахархәагақәа рыла ирыӡәӡәоит адашьма, аҭӡамцқәа, ауарҳал. Ажәакала, ааӡамҭацәа ргәыԥ ауадаҿы иҟоу амараугақәа зегьы дрыцқьоит. Ахәыҷбаҳча «Аҟармаҵыс» аҿы ишыҟарҵаз, ҿырԥштәы бзиоуп. Ахәыҷтәы ҳақьымцәа иазгәарҭоит, уадак аҿы хыԥхьаӡара рацәала ахәыҷқәа ахьыҟоу кыр шаҵанакуа аҳауа цқьа, аха ус шакәугьы, ачымазара змоу иҟнытә ҽаӡә иахь аиасра имариоу усуп. Скарлатина ҳәа изышьҭоу ачымазара аҟнытә апрививкақәа ыҟамзаргьы, урҭ ыҟоуп егьырҭ ачымазарақәа жәпакы рҟнытә, ҷыдала иҳәозар, агрипп аҟынтәгьы. Ачымазарақәа рҽацәыхьчаразы, мамзаргьы урҭ имарианы рыхгаразы цхыраагӡоуп ҳәа иԥхьаӡоуп зыӡбахә ҳамоу апрививкақәа, аха ус шакәугьы, дара рыҟаҵара иадгылоу реиԥш иҟоуп урҭ мап рцәызкуагьы, ианыԥшума уи азеиԥш ҭагылазаашьа? Сынтәа октиабр мза инаркны ҳалагеит агрипп ачымазара аҟынтәи авакцинациа. Иҟазҵо рацәаҩуп, аха иҟазымҵогьы имаҷым. Ҵыԥхтәи ҳпрактика ишҳанарбо ала, иҟазымҵаз апрививка ахәыҷқәа еиҳараӡак ичмазаҩхоит. Шәхәыҷы ихымҩаԥгашьаҿы акы шәгәамԥхазар, икрыфашьа шәгәамԥхазар, илеишәа шәгәамԥхазар, ма имцахшоура гәашәҭеит, ма џьара иқәнаԥсазар акы, хымԥада, ашкол ахь ма асадик ахь дшәышьҭӡом. Аҟәа инхо аҭаацәа ахәыҷтәы поликлиникахь шәасроуп. Шәҳақьым асааҭ 1 ашьҭахь аҩныҟа днеиуеит, ахәыҷы дгәеиҭоит. Ахәыҷы ицәа акы алҵазар, зеленка ма фукорцин, ма даҽакы, маҷк ахьшьра аҭахӡам аҳақьым ибаанӡа. Ахәыҷы игәабзиара шьақәгылаанӡа аҩны дыҟазароуп. Аҳҭнықалақь аҿы инхо ирылшоит ахәыҷтәы поликлиника аҟнытә аҳақьым рыҩныҟа даарыԥхьарц абри аҭел иасны: 266 42 15. Ахәыҷы игәабзиара ацклаԥшра ихадоу зҵаароуп аҭаацәарақәа рҿы, убри аан зегь раасҭа ишәарҭоу. Агәабзиара анԥсыҽхо, ианузгәамҭалак, иуцәыбжьахаз аамҭа ачымазаҩ иҭагылазаашьа ицәанатәуеит. Убри аан аҳақьымцәагьы, ахәыҷбаҳчақәа рааӡаҩцәагьы еицҿакны ахәыҷқәа рҭаацәа рахь аҳәара ҟарҵоит, ичмазаҩхаз ахәыҷқәа ргәы бзиахаанӡа рыҩнқәа рҿы иҟазарц, ахәышәтәра иахысларц, уи ирзеиӷьуп дара рхаҭагьы, рҩызцәа хәыҷқәагьы. Асида Малиԥҳа, Артур Каландиа, ҷыдала алкаақәа рзы. Ашәахьа аԥҵара 26 Аԥсны аҳәынҭқарраҿы Аконституциа иамшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны Ареспубликаҿы аныҳәатә рыцхәқәа рзы ҳазакәан инақәыршәаны аԥҵарамза 26 ныҳәатә ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Уажәазы абри ауп, абас иҟан иаҳхысыз амчыбжь, иара иадҳәалаз ахҭысқәа ишәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара «Ҳалкаақәа». Абзиараз, иааиуа мҽышанӡа.